Lasi abang. To, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame nelitum kachesong akardom pajirlo. Lapen ke non nelitum along panelist banghini do, lasi methang methang amen lapen arpu kachepachini aphansi. Kardom, nelimen ke Edwin Keap, neli Singhason constituency along ke a General Secretary lo. Lapen puthot alangli tame. Kardom, nelimen ke Dhorom Sing Terang, lapen neli non mat Singhason CC alongsi pu kam cherap dunpo. To, nelitum non la panelist banghini lapen ke nelitum chingki chethan ajai me. Kele konti alam ke lapen lo je, non along penang an organization mate political party akimi pu atum monit aphan kepamanghu asai keklem nangtum ta theklongji la social media along tame la public aphan abang kepaklang pon haihedet titi lapen ke amethang atum hadak mei meeting along, state angsong along ingdang opo la chepaklang chom titi labangso alam si neli nangthan ponji alam abang ke la 30 crore pu Rajen Timung atum alanglitum rat aphan kepamanghu asai keklem labangso alam si alangli non la akehai Erwin Keap Singhason CC along secretary pen si nangthan ponpo. 30 crore to malam tadi sana. Kalang, kalang. Ada, atum ya dap. Neli dam he, Singhason along, Tichom arong along he. Amatsi la aphrang. Singhason along hala constituency committee keseng pu ilitum ta arjulong lo mati. Hala Babu Bey aphan he. La alangliphan ke pura kathai he. Alangli Congress amonit he. Alangli aphan abang ke phone si nangnampipo pusi kechak ta. Anke latum meeting la CC committee keseng pu la he. Laso atum abang ke sarpimar atum banghini lo kehang pon. Halaso ahut. Anke Rajen Timung bangni pule than ta kali ta. Kam do, nangtum dun tha pusi pu ta. Amatsi latum abang Rajen Timung abang pule chini le itum kali de. Seta haladak abang ke konane ne osomar atum aphan pangrumlo, anke lake dam atum hedi. Alanglitum kedam atum si ke-ong mati di. Kalang. Gari humni pulo tangte ihum along bang bang nerkep bang nerkep puta 60 lo mati di. Kalang, kalang. Nang ilang meeting along bang bang along di chino bang koi. Bang koi, bang koi, si do. Kala ta osomar. Na zero point na meeting hora bang ke hedi. Bang arleng ke sar atum kipu dun halatum aphan. Therak amen ke beke therak thekthe nangtum konat er hemprek si van apo nangtum arpu ave pholong ave party pusi kipu dun ta. Sarpimar atum si Rajen Timung atum aphan ke bang ke kipu dun tot ta. Non ini ke theklong abang ke social media along me-o nang na kaji latum ya. Di lam kethan APHLC aphan kam kethe mati tiap ka, kasorsar aji. Kasorsar. Anta haladak thek di bang kipu dun tot pame the the dang. Kitu na sarpimar si nangthan. Inut na sarpimar abang kurang de. Labang ke longni lo tha meeting tu. Kalang, kalang. First abang ke pharo isi tha. Aman ke non kedak le dolang halatum kedamji. Non pharo isi nangthap tu. Mane, oh, pharo isi nangthap tu, mane, ajara nangthap tu. Ajara nangthap tu. Pharo isi tha. Ya, kalang de. Ajara lo meeting. Kalang de. Apa? Ya. Anke latum aning chi he kau kau palam la si. Nangdun noi non pharo isi nangthap tu. Pharo kom le. Ini, ini. Pharo ini, ini. A meeting along ke tian non si pharo isi si lo. Pharo isi. Kadang ma pharo isi lo. Pharo isi lo. Non ilong ini dolang, kita pharo isi nangpi pun nangdun tha. Alam le ya. Anke Dongmukak along latum meeting dulu. Monit ave pin therak me meset pusi kidun vek asarpimar si. Atum ya tap si nangthan. An laso asarpimar abang ta phone kachohang kalo. Phone avedet. Laso phone kave alam ta nangthan pai thala ekdom zero point along a meeting. Akesar atum kangton ke di jang rem non di phone avedet. Dosa te de record non de di pa. Lake Rajen along meeting itu na bang. Rajen along meeting itu na bang. Rajen aphan aning doklo mante la. Kedok ni si so. Kedok ni si la. Non haladak meeting itu na atum aphan ta bang ke kusu nangtum therak re ma latum along meeting itu. Kalang. Angkur ave apholong ave bang kiplung amonit. Bang kiplung amonit. Lasonsi pusi kitun thuta therak ni me bang nangpujo pusi bang ke puthula. Kalang, kalang. Ya, Rajen le ko pusi. Pilo kali pala so amonit. Kalang, kalang. Di. Nah, ka lele la so amonit. Anke Rajen abang ke chipinda abang ke. Alang si election chepai lap thegi tha di. 27 MAC alang si chepai lap di tha. Pai lap, pai lap di, pai lap. Alang achipendak anke hala. Alang along kedunvek, meeting kedunvek atum abang si apun le kedo te record ke pa viral po. Oh, oh, oh. Anke ke aja murin ma. Anke. An abang ke. Lale hedi. Non lang phone kechak di. Phone kechak. Atum ya son son di. Alangtum heta pulo kachipindak di. Non 2027. Ke alangtum chipahai ko pulo mati di. Anke Khonsing Ronghang ke post ke lason lo mati di. Birta kami APHLC aphan pulo mati di. Singhason arat APHLC Congress do-an chi-oplak si. HSD along vang-et. Vang-et. Atum ilang no. Oh, inut ta. A meeting lo ma. Hala pendel lagi pame. Oh. Paisa dokok lo mati lo. Anke a chair kepon Diphu pen chair 500. Kepon. Amonit damlo Diphu pen Bolero humli. Humli. Korkanthi pen vanglo Bolero humli. Humli. Vanglo itu pon ke. Bang ticket ta lele de ji te lake. Osomar somur pen. Osomar, anke hala kehang ta rapdun bang ave gitu. Oh, rap bang ave. Amethang masi. Osomar. Ata ningkan kre ini osomar atum si. Orang churun tha pusi latum aphan te kehang. Chocolate pen si kepakapasi keponsi. Latum si kepahang. Lapu-an ke mati di. Labang ketak dia tu na, jangan lo marah. Mane alam mati. Ako alanglitum la slogan kepahang dia bang pun ave. Ave. Amethang ma chithur thur che slogan na kachehang. Na, nang deng tu. Pura alanglitum pun na pen che Hemprek aphan rat along ipachubai dam, ajakong kilo. Kosonsi Hemprek kita, kevan theng mati. Hala, kopilo, kipu ho, memorandum ipak dok thek nahi. Oh, application dok thek nahi, dok thek nahi, dok thek nahi. Ate pike Rajen Timung Hindi ta thekthe pu. Oh, ma Hindi ni lang lagi. Chok chengpin ya. Chok chengpin. Agak lang. Sitting ni lo, kalau tengok Karbi pen cium tu lo. Ate pike, de Singhason arat kedun puke, Babu Bey atum pinanso banghini pen. Ane hala, Korkanthi arang ya, Adivasi atum aphan vanchom. Vanchom. Ke, alanglitum a-leader pa atum det si bang thomkep bang. Bang thomkep bang. Anke amonit pangrumpet pen bang phlikep lele. Bang phlikep lele. Ante ko lorat ke di. Ra, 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 ra. Hemprek kevan thengji kalilo bang arleng kesar atum kangton dun pu mehet angkan. Kalang. Ha zero point meeting ta bo. Lapu ke Rajen atum kachepaklang alon do he. Kalang. Di ekdom bari monit ke-ong bari mapla chivek le la. Alen kepati. Alen kepati kati la. Rajen methang si slogan ta jahi. Jahi. Lapu ke di. Ala dam chom amelo. Lalo. Hemprek kevan thengji kali bang hadak kesar si kangchek kangton pu mati. Oh. Lang kleman mi ap ni nangtu pu kena er Hemprek si bang plang pu nangtu. Angkur ave, pulong ave, atum kethek ave kene ave atum. Pusi bang apu ke, bang diplum tang amonit le konatsi lasting pu. Dumi nangtum ta pusi bang ke. Rat atum ta machini la ko tiyo. Alang rat atum la mani ke dam nang ke lagi. Ade. Kam ja le lagi. Ako rat atum chini mati di. Bang isi party along kiplung. Kiplung amonit pulote lake. Isi kahingno thet tang amonit kechokche thet tang amonit la kiplung pulo lake. Non happy. School along putame. La so school ba expert dak plungpit pulote la chonghupit tahai lo, tangpit tahai lo, school head ingpit tahai lo, ba pene sar do mata respect abe pit tahai lo. Heno, pit tahai lo, so heno ko pasi kiplung. Kiplung ko mati. School hem bodmas pik lo, tangnak pik pasi.